Mana Pak? Mau kemana? Di video kali ini saya akan melakukan perjalanan dari kota Pangkalanbun menuju ke Semarang. Pada kesempatan kali ini saya akan melakukan perjalanan naik pesawat. Untuk jarak yang ditempuh dari rumah menuju ke bandara hanya sekitar 10 menitan kita nyampe. Saat ini berada di sudah sampai di Bundaran Pancasila. Dan ini adalah gerbang menuju Bandara Auri, Bandara Iskandar, Pangkalanbun. Dan kita sudah sampai di bandara. Lanjut kita menuju ke dalam untuk segera melakukan check-in dan menunggu di area tunggu bandara. Dan ini adalah penumpang untuk tujuan Jakarta akan segera diberangkatkan. Beliau ini menuju ke pesawat. Dan ini giliran saya untuk melakukan perjalanan menuju ke pesawat. Kebetulan ini dibantu oleh kru pesawat. Baru nurunin penumpang ya ini? Iya, yang ini. Agak delay soalnya tadi. Oh. Nomor sama ibunya tadi. Pendampingnya ada enggak? Ada. Ada. Oke. Apa sebelah sini? Ini punya kamu kok. Dari Bandara Udara Internasional Jenderal Ahmad Yani di Semarang. Kami mohon kepada Anda untuk tetap duduk sampai pesawat ini benar-benar berhenti dengan sempurna dan lampu tanda kenakan sabuk pengaman dipadamkan. Kami mohon untuk berhati-hati saat membuka tempat bagasi di atas dan periksa seluruh barang bawaan Anda sebelum meninggalkan pesawat agar tidak ada satupun yang tertinggal. Kami
Masih jauh. Ini anu Pak, habis dari pengambilan bagasi nanti Oh. sampai pintu ke Batangan. Lumayan sih Pak masih. Oh. Iya. Oh ini nanti ada bagasi. Ini tadi dari mana Bapak? Dari Kalimantan. Oh dari Kalimantan. Asik dibantu saya ambil bagasi kiri. Mari silakan sebelah sini keluar ya. Maksim stasiun terminal Travel Hotel bisa. Silakan. Nah, ini sudah di Semarang, posisi tadi mendarat pada pukul 14 waktu Indonesia bagian Barat dengan kondisi yang cuaca yang cerah. Boleh duduk dulu situ.